Saloma tu hita sasude damang dainang, horas dihita sude. Parjolo madok moleate mahita tutu hatta perninggan basai, ala dilehon dope tu hita hai pason, bohita marpungu di bagas joron itu hatta, ima perminggota di awal tahun, di leo di hita hai pason, bohita taripar, siat tahun naburuk tahun 2020 sada. Tetap hita damang dainang marsiohot martangiang tutu hatta asalam ditabai hai pason doho pacamoton di hita sasudena sian hami sude pelayan selamat tahun baru madi hita Pangulani Huria Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahaton mauleate tu sude hita naromar minggu di sadarion. Di minggu naro rapihita totong marminggu berbahasa Indonesia gelombang naparjolo masuk pukul waluip dohot gelombang paduahon berbahasa Batak masuk pukul 10 sadawip tuhat taman namandongani hita sude mauliate masuk mahita tu perminggu ata rima hita jongjong marede mahita Yesus sai ingani. Atong saya tandai mai di bagasan roham marhatopoton nani ajaran ni Jehovah de batamho songon ama-ama na mengajari anakna dibaheni tama ikon radotanmu akapatik ni Jehovah de batam asa marparangeho di akadalanna marhabiaran mida ibana marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumapalangi dohot tanoon, say di parsarohon ma damena tu tondi tabe. Amin. Jongjong do pehita, tapuji matuhata sian nomor 70 nang salpu taon naburuki.
Rak mahita mandok tangyang panindangyon, rak mahita mandok. Ale amanami na di banua ginjang, na manopahami sian holong ni roham, na mangaramoti hami marhite-hite holong mi, jala napatahon hami di bagasan holong ni roham, mardongan haserepon ni roha, hupar hatopot hami donaso waholongi hami ho, sian nasaroha, tondi, pikiran dohot gogonami, jala donganipe dang huaholongi hami, songon pakaholongi ni Kristus di hami, namian dongolum di bagasan tondi nami, alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahonami, hutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomo ni roham, ipe sesama nasa dosa na hula hami, urupi mahami paturehon pangalahonami, jala di bagasan panogu-noguon ni tondim mahami, disude ulaon nanaing ulaon nami tujoloanon, asa gabe patar di bagasan hami, doho di bagasan saluhut halak, hamuliaon ni panopayonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Hata si patogar tondi, alai margana pinilit dohamu, hamalimon na raja bangso na badia, hom na ginonggoman na asatung di baritaon hamu dengan harwaon ni ibana, naung manjo hamu sian na holom tuhatiuron na halongangan nai. Rak mahita martangiang naniajarhon ni Tuhata Yesus Kristus tuhita, tangiang ale amanami rak mado mahita. Ale amanami na di banua ginjang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malo meniroham di banua tongaon songon na di banua ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palu amahami sian pangago, ayu hodo napuna harajaon, dohot hagugun, dohot hasangapon rodi saliling ni lilingna. Amin. Pajaha mahita marsialu salusan, ima hatani tuhata natar surat di Pesalmen 147 ayat 12, sahat rodi ayat 20, di ayat 20 anon rak mahita majaha, rim mahita jongjong. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ai ibana patugu akarangsang ni pergumbanganmu, ibana memasu-masu aka anakmu di persitongaanmu. Ibana mambahen parhadameon parbolahanmu, di pamahap dohot eme namarmiak. Ibana manohos baga-bagana tutanoon, matsay doras marlojong hatanai. Ibana namangalehon ambolas songon iput ni biru-biru, di saburhondo nambur songon sirabun. Ibana maninggangkon ambolas na martanggo-tanggo, tung ise mamanahan jongjong maradopon ngalina. Ibana manongos hatana, gabe malala akai di paborhat anginna, mabawar ma aka aek. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakob, akapatikna dohot hukumna tu Israel. Rapita majaha, dangdung dibahen songoni yanggo tumanang ise bangso parbegu, jaladang diboto nasida aka humna. Haleluya. Amin. Glory Patri Sangak Madiama. Anak-anak
rak mahita makatidakon hata haporsea tai songon na di hatidakon ya kahalak na porsea di luar portibion rak makdoma hita. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siantondi porbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang jala ditanom dungi mula mengulu diari patuluhon namanai tu surgo lahu hundul di siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia doho dihasesan ni dosa doho dihatai namandok mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate doho dihangoluan na sora suda. Amin. Undul mahamu. Epistel songon patujolo ni jamitata di mingguta sadarion imana tarsurat di Efesus sada ayat 3 sahat rodi ayat 14 songonon mahatan itu hata tapahiut-iut ma di bagasan rohata pinuji ma debata aman itu hata Yesus Kristus nang pasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus ai dipilih dohita di bagasan ibana andorang soojak dope tanoon asa badia hita jala soha surahan di adopan nai di bagasan holong ni roha ditodo hiando hita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asatu ibana manghuton halomon ni rohana asa terpuji asini rohana namar muliai nani asihonna tuhita di bagasan nani halongongan nai di bagasan ibana dapot hita haluaoni binahen ni mudar nai ima hasesaan ni aka pangalaosion manghuton asini rohana natarlubii nang buas ni usehonnai tuhita mardongan hapistaran dohot habisuhon godang ai di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana nabunihian mangihuton halolomona naong pinahot nai di bagasan dirina laho pasahutosa dihagogok nitikina mandok pasadahon di bagasan Kristusi sasudena na di banua ginjang dohok na di atas tanoon ai di bagasan ibana do dapotan pertalian hita akan naung tinodo nahian marguru tutahi ni napatuluson sasude mangihuton pandok ni rohana asa terpuji hasangapona marhite-hite hita akan naung makirim hian di Kristusi di bagasan ibana dohot hamu umbege hata hasitongani ima barita nauli nataringo tuhaluaun muna jala di bagasan ibana gabe porsea hamu laos di sahapodo tuhamu ton di perbadia na pinarbaga bagai ibana do patujolo ni arta siteanota bahen haluaon ni nahinokop nai asa terpuji hasangapon nai ima sahatna martua ma akan nau bege hata ni debata jala nau peopsa amin tapasah ma piliata
Dung ita pasa anu peliata mardurung tujolo dohita manabaikas ni garejatta. Hata nitu hata natar surat di Pesalmen 54 ayat 8. Marroha habisahon ma'au mamele tuho pujioku magoarmu ale Jahoba ai halea ondoi. Borhat mahamu. Mare de mahita sian nomor 250 ngoluki ode bata. Ayat tulu. Mare de mahita sai pasu-pasu. Tabige mati ting ni huriata namasa di mingguta sadarion.
Salom madihita saluna. Tapatakas majo tikting manang buah-buah. Namasa dodot naneng pamasaon ni Huriata di bagasan mingguot. Minggu tanggal 2 Januari 2022. Ima di minggu tasadarion tapasaha ma peliata. Jala peliata tujulu ima nalaho manupahi kasni Huriata. Minggu tanggal sia Januari 2022 tapasaha mapeliata songona somal. Akaruas ni Huria nama ulang tahun perkawinan ima di tanggal 2 saha tualu Januari adong bahatna tolu rumah tangga. Jala akaruas ni Huriata nama ulang tahun hari hatu tubuh ima tanggal 2 saha tu tanggal 8 Januari adong bahatna 10 sia halak. Hatan itu hata songon silua lasni roha diaka keluarga dohot dongata nama ulang tahun. Pesalme 21 ayat 5. Hangolua do dipangido sianho dilehon hodo tu ibana diudut hodo ari-arina rodi saliling-lilingna. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton selamat ulang tahun. Gajangma umur muna. Ipas jalaguk lasni roha mahamu toktong. Tuhan Yesus Kristus ma nama masu-masu hamu. Dia karuas na marminggu di Bagastabe, boima di pasahat persembahan manang pelean soninang ka bersepuluhan melalui rekening bendahara di Bank BCA, soninang di Bank Mandiri. Songoninang dia karuas nanaeng manupahi dana renovasi boy di pasahat langsung tu panitia renovasi manang melalui rekening ni bendahara di Bank Mandiri. Songonima sahat ni tikting di minggutta di bagasan sadarion dinalaho pasadar rohata hita martangiang jumolo mahita maredde sian bukwede nomor 71 ayat 1 rodi 2. Tuhan, Kami
pasada marohata, marsadani rohahita, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, debata pargugun na suatu dosan, para sirohan na sumurung. Narodo kami di manugot ni Arion ali Tuhan, ruas ni Huriam Gereja Metodis Indonesia na adong di Jalan Hang Tuaon. Songoninang rap dohot akka ruas ni Huriam, namat dohoti par minggu onon, marhite-hite streaming di bagas nasi dabe. Kusobahami huali Tuhan, uhud madok mauliate tujulom, ay takas dipakilalahor rohanami, denggan ni basam naung mangaramoti ngulu nami. Boy ale Tuhan taripar hami, tolhas tu minggu parjulu, di tahun nai baru nanilehonmu tahun 2022 ale Tuhan. Tuhan debata para siroha, marsadani roha hami napungon rap dohot sude ruas ni Huriam, marsoba mangido tujulom ale Tuhan, asa dinahurang malo pehami madok mauliate, di sude denggan di basam di ngulu nami. Alai jakkon ma Tuhan haroro nami, jakkon ma puji-pujian nami marhite aka ede, jakkon ma ali Tuhan nang pilihan nami marhite ngolu nami, asa ali Tuhan marsangap po marhite-hite hami, jalalehononmu di hami ali Tuhan pasu-pasum nagabe margogoihon hami. Dalanan nami maali Tuhan, tahun nanilehonmu tahun 2022, mangasahon asi dohot tolong niroham dohami ali Tuhan, asa Tuhan tugu-tugu hami toktong dinamad dalani ari-ari ni ngulu nami. Ali Tuhan disaluhut ruas ni Huriam, diak kaya nakon nami na met-met, na magudang, ro diakka na tua-tua nami, ruas ni Huriam, ama, ina, rodiaka naung gajang umur na Tuhan. Dinamadalani tahun 2022, saya togu-togu mahami, asa buya le Tuhan hudalani hami hari-hari ningulu nami, toktong hobbar tuhatam, toktong ali Tuhan mangulahon, songon na niajarahonmu, asa anggiat ali Tuhan lam gadda hatami marparbue di bagasan ngulu nami, boy hami masih holongan sama hami, songoni nang boy patuduhon hami holong ni rohanami tuho. Ali Tuhan pardinggan bahasa molotung adong pesiat tonga-tonga ni ruas ni Huriam, di bona ni taonon na di bagasan hagaleon ni pamatang, manang na di bagasan parsahiton, kubuan hami nasida tujulom Tuhan, lehon pos niroha dohot gugu nai baru, asa margugu nasida Tuhan marpos niroha, na toktong do togu-toguonmu nang dongan nami na di bagasan parsahiton. Songoni hubogi hami ali Tuhan, yanakon nami fani boru simbolon, hubogi hami dina mengalami kecelakaan, nang pedang apala mahua Tuhan alai toktong malehon kahipason padau songgot-songgot sian rohana ali Tuhan. Ali Tuhan pardinggan bahasa soninang diakar ruas ni Huriam, naung gajang umurna, naung gali pamatangna, tugu-tugu Tuhan tiup tangan nasida, asa toktong marpakirimon, diasi dohot tolong ni roham. Ali Tuhan dibata para siroha, tung saluhu natahe, diakana masa di parngoluon nami, sude ruas ni Huriam, rumah tangga, demi rumah tangga, songoni diaka ganup, marsada-sada Tuhan,
molo tungadong peak kahasusan, molo tungadok peak kahangaluton Tuhan, tugu-tugu mahami toktong jala pargugui. Pos rohanami di tahun 2022 on, tiopommu hami, tugu-tugu ommu hami, dinalaho mangula akaulon nami, asanggia Tuhan marhite-hite asina nilehonmu di hami, akan naniula di tangan nami, gabe majadi denggan ali Tuhan, lehonomu nang pasu-pasu hagabeon, lehonomu silas niroha diganup keluarga, soninang diganup ya anak pon nami Tuhan, saya lehon ma akka silas niroha, marhite-hite akka perkarejuanna, lehon silas niroha, marhite-hite nadapotan sirokap nitodi, sude saluhu nai Tuhan, hupangido hami tujulop, nang huriamon pe Tuhan, uluan nami naposom pimpinan jemaat, soninang asisten pimpinan jemaat akka padita nami, lehon bisuk dohot gugu dohot hahi pason, asa di bagasan gugu dohot bisuk nasian ho, bui nasidali Tuhan mangula di tongan-tongan ni huriam, jala lehon sadani roha di hami saluhutna, naposom pangula ni huriam radohot akka majelis, songoninang akka le speaker, songoniro di akka seksi-seksi, asabui Tuhan tarpatu pahami akka ulaon nauli na denggan di tonga-tonga ni huriam, adong ulaon nas di ulahon huriam nitikion ali Tuhan, ima renovasi paturehon bagas joromi, ipe Tuhan tok-tok tuhodo hami mangido gugu, asa parguguyommu hami saluhutna, tarlumobi panitia, soni nangaka tukang, asa bui nian Tuhan, tarpaturehami denggan, jala gabi bui sidung, denggan obar tutiki nabi nuhul nami panitia, jala pasu-pasu saluhutna ruas ni huriam, asa margogo marsadani roha dinalaho manupahi ulauni, ali Tuhan debata para siroha, di leonho di hami tiki, dinalaho manangihon hatam, di bonani tahun 2022 on ali Tuhan, hatamido nagabe pargogo di hami, hatamido nagabe panodangi turohanami, asa margugu hami ali Tuhan, dinalaho manguduti ngolunami, naposom nanaeng manariason hatami, pargugui parbisuhi, asa hatami dipasahak di tonga-tonga nami, obar tu hasitongan nasian ho, ali Tuhan debata para siroha, bang sodoh negara nami ope Tuhan, pasat tami tuho, akka uluan ni pamarentah nami, sahat tu akka pemerintahan na terendah, soninang diluat namion ali Tuhan, paian dame dohot hasitongan mi di tonga-tonga ni bang sodoh negara namion, urupi hami Tuhan rap dohot pamarentah nami, jala asi roham di hami Tuhan, asa bui nian tartaluhon hami COVID-10 sia namasa di luak namion, padau mai Tuhan sian hami ganup marsada-sada, asa unang gabe madabu hami ali Tuhan di parsahiton alani pandemi, alai lehon manihami hahi pason, dohot gogo mangalo saluhu nak kaparsahiton ali Tuhan, postoroanami Tuhan, dinaung rohami marsadani roha, di minggu parjolo di tahun 2022 on, mamuji pasangapon ho ali Tuhan,
Huhut pasahaton hamalation rohanami. Saya jalo mai Tuhan, gabe las ni roha di julum, gabe tahu hasangapon diho, jala gabe tahu las ni roha di hami. Asiroha mali Tuhan, saya jalo jala ului ma tangiang nahui lelekop kami. Ului jala tangihon tangiang nami ganup marsada-sada Tuhan. Diakan anihirim na pinarsita ni rohani hami saluhu ruas ni huriamon. Asi maroham pasu-pasu mahami saluhu na. Marhite-hite guarni Yesus Kristus. Anakmu Tuhan si palua hami. Asiroham jalo ului ma tangiang namion. Amin. Tinalaho manomu-nomu hatani tuhatta hita. Marende mahita sian nomor 220 sia ayat sada dohot ayat tulu rim mahita salu na jongjong. Udul mamu Partang yang mahita Dame ni debata na sumurung sian salut naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Tuhani mauliate upasa tami tuhole Tuhan pileo ko di hami hai pason boy marpungu memuji pasangapon guarmu jala itikiope kalau nami mahatam kalau nami maroha nang pikiran nami si pareon nami asa boy todim todi purbadiai na mangalehon di hami hapistaran mangatusi lomo ni roham mangatusi hatam ingulu nami si ganupari asima roham di hami ali Tuhan
tangihom matang yang nami. Mar hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom Madita. Kiamu damang dainang, Bapak Ibu dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Tongon turpuk jamita di hita di minggu sadarion. Ima tersurat sian surat ni si Yohanes bidusada ayat 10 rodi ayat 10 walu. Ujahama sia jelon tapa ihut-ihut ma damang dainang. Di portibion hiat do ibana dalam marhite sian ibana do majari portibion. Ape dang ditadda portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabedang dijakon akka na di ibanai ibana. Alai manang piga nama jakon ibana. Usido di lehon huasok. Asagabe anak ni debatana sida. Akka na porsea di gowarna. Ima akka nasotubu sian mudar manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian debatado. Gabe daging mahatai, dala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami ma hasangaponna, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hasit tongan. Di hati dakon si Yohanes do ibana, ainin nama, odo ibana nahudoki naro sian pudikku jumolo do ibana dong asa au ai parjolo hiad do ibana ai sian hamoraon nado saluhut hita majalo ima asini roha naso mar nabotok ay marhite sian si Musa do di lehon anggo patihi alai hinorhon ni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasit tongan. Dang dungadong namar nida de bata anak na sasadai na dia puan ni amai ibana do mamarita hossa. Amin. Ido sahana. Bapak Ibu dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, damang dainang songon tema jamita di hita di minggu sedarion ima Yesus do panodang jala hanguluan ni hajol mau manang Yesuslah terang dan kehidupan bagi manusia. Berita nauli don nani surat tonis Yohanes ima nama dok hata nagabe daging Allah memakai Yohanes untuk menyampaikan firman Tuhan ini bahwa firman itu telah menjadi manusia.
Aisyah mulana dada tatadda debata alanido ubain gabe daging mahatai. Karena dari semula kita belum mengenal dan tidak mengenal Allah. Bahasa kita dengan bahasa Allah berbeda. Dunia kita dengan dunia Allah berbeda. Oleh karena itu Allah berinisiatif menerjemahkan dengan sederhana firman itu menjadi daging dalam Kristus Yesus. Hata ni debatai gabe daging di bagasan Kristus Yesus. Puasa damang dainang untuk apa? Asalam takas tatadda agar lebih kita mengenal bahasa Allah dengan cara bahasa kita. Itu sebabnya Yesus hadir di dunia ini. Jadi takas matatadda ibana ima debata marhiti anak najis Kristus. Kita menjadi mengenal Allah melalui Yesus Kristus yang telah menjadi manusia. Doa sama seperti kita. Damang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Hidupan nadidok di ayat 10. Di portibion hiaddo ibana. Dalam marhite sian ibana do majadi portibion. Ape dang ditada portibion ibana. Jadi asai tada portibion ibana. Gabe jolma mahatai, gabe daging mahatai, asa tatusi. Sebab Allah adalah roh dan manusia tercipta dari daging. Daging tidak mengenal roh karena daging dan roh berlawanan. Daging itu nampak oleh mata, tetapi roh tidak terlihat oleh daging. Alai damang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Kita harus hidup dalam dua sisi ini. Mangolu hita yan perdagingon dohot partodion. Takolan perdagingot tak. Tongdo ikodo mangulu partodiota. Jadi omai pola jami taon asaboi taida jala tatadai hatai. Firman itu menjadi manusia. Asaboi hita berkomunikasi dengan Tuhan. Tohok debata jala tatadda maibana. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hamima hasangaponna ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Guk asini roha dohot hasit tongan. Ai guk asini roha dohabe dohot hasit tongan dewata. Naung gabi tatadai alani naung gabi daging manang gabi colma.
Semula kita tidak mengenal Tuhan Allah. Saudara-saudara, damang dainang diperkuat mai muse di ayat 10. Karena dari kepenuhannya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Aisian hamoraon nado saluhut hita majalo. Ima asini roha naso marnamotok. Kita menerima kasih karunia dari Allah. Dan itu diberikannya melalui anaknya Yesus Kristus bagi kita. Yan sian simusado dilehon yang gopatihi. Alai hinorhon ni Yesus Kristus do asini roha dot hasit tongani. Saya artikan kita beroleh kehidupan kekal ima hanguluan, bukan semata-mata karena melakukan hukum Taurat, akan tetapi oleh karena kasih karunia Allah dan kebenarannya dari Kristus Yesus atau melalui Yesus Kristus yang kita terima dan kita percaya itu. Yesus do panodang jala hanguluan ni hajol mau. Yesuslah terang dan kehidupan bagi kita umat manusia. Panodang dot hanguluan terang dan kehidupan sangat penting bagi kita. Ala pardosauta mangulu hita perdosaun jauh dari Tuhan, hidup dalam kegelapan, perlu mahita panodangi. Asa tatu si idia nasi tong, idia do naso si tong. Dan hidup kita ngulu tahun, ngulu na memang makalason rohani debata. Aisa mulana do hita itopa asa gabi kalas rohana. Damang dainang nani halongan di bagasan Kristus Yesus. Adong dua si bagiota merhiti hatani Tuhanon. Nabar jolo panodang. Nabar dua hon hanguluan. Nabar jolo mai Yesus do panodang. Kita membutuhkan panodang di saat situasi gelap. Ketika seseorang punya masalah, cenderung berkata, "Kalau heado hubigi dok kadongan alani pojok pikiran na gudang persoalan na idok masongonon gulap huida purti bebah inna." Pikirannya kalut Bapak Ibu, kacau, buntu, ada sesuatu yang menghalangi pandangannya. Saat seperti itulah kita membutuhkan panodangi Yesus sebagai terang yang menerangi pikiran kita dan hati kita. Aholomon ni pikiran mi dipatiur Tuhani
gabe sonang mangulum. Akka nama cakon Yesus panodang di nguduna. Aholoman ni pikiran me ipatiur Tuhane gabe sonang mangulum. Akka diakka nama cakon Yesus panodang di nguduna. Bapak Ibu Saudara-saudara, jangan mengambil sesuatu keputusan pada saat pikiran gelap, kemarahan, emosi yang tak terkendali, dan makorhon hasonangani sugut. Alai pangidoma, ta pangidoma tu debata, tu Yesus Kristus silehon sodangi, namanodangi pikiran do rohata. Asabui hita mabuat keputusan-keputusan diaka permuluta. Itulah mungkin sebabnya banyak orang tua memberi nama anak-anaknya tidak sembarangan, tapi punya arti yang mendalam. Alai sonari ngajago-jago be warniaka popumunate Michael matongkan Stephen, John Calvert, canggih-canggihian, anggo pukku na jolo, dagoro memang, opukku boruma mabai guarhon Kriston, berasal dari dua kata Kris dan Ton. Kris itu Christ, karena saya lahir di Desember Natalan. Ton itu adalah dari bahasa Yunani menandakan adalah jenis kelamin laki-laki. Adong dona tua gawe mapain sodang borusiahan. Jago do kan? Alen waingon ngamei lebe anak kota. Jangan itulah Pak Mama ini pun ngasih nama cucunya kok si Sodang. Yang keren-keren lah. Apa marlapatan itu kan? Sodang borusiahan. Yurma nida borusiahan. Tetai bola dong na sarupa warna teh. Adong musik torang, musik takas, tang adong na tua-tua hubege manang kusaksihon. Belum ada saya mendengar ada orang tua memberikan nama anaknya itu golap pernidaan, Yahan. Ibolo madidi ho padidai golap pernidaan siahan hudi di mau nangadong songoni karena merlapatat doi baik warni toko-toko Alkitab, toko-toko sejarah luar biasa lah yang dipakai Tuhan. Asing ni golap pernidaan pojok pikiran nangadong ibain guarna songoni. Alana marhite karena melalui nama itu merindukan. Ada kerinduan bahwa sesuai nama itulah diharapkan anak ini kelak. Kalau ibarat gua sodang borusiahan berarti merindukan dia menjadi terang bagi orang lain. Karingok tu panodang mai ala Yesus do panodang. Ukai tope asa boido hita mangatu siate tamang daina. Apa 2 tahun hangoluan.
Yesus do hanguluan. Yesuslah kehidupan. Kalau kita berbicara tentang hanguluan, itu sangat erat hubungannya dengan todi. Artinya kita hidup karena roh itu masih melekat dalam tubuh kita. Hidup dan hidokop kita mengulu. Bapak Ibu Saudara-saudara, sada perenungan di hita. Ya dohamu damang dainang. Rade dunia sude. Kop do sude alai di roha. Saya dong nahurang. Tang sonang todim. Ya dohamu songoni. Ada sesuatu yang hilang dan kosong dalam jiwamu. Padahal semuanya ada. Merasa kesepian di tengah keramaian. Sangat menyedihkan sekali. Sangat berat sekali. Hidup harus dinikmati. Hidup ini harus dinikmati. Karena kehidupan ini berkat dan anugerah Tuhan. Bapak Ibu, saudara-saudara. Untuk apa hidup? Alai dang sonang rohatta. Untuk apa semua ini itu lengkap tapi kita tidak merasakan indahnya hidup? Di sisongono do, sisongono masai rikot dihita si pangului damang dainang. Roh tu dirita miat di rohatta agar kita tidak hanya hidup tapi menikmati hidup namar hasonangan. Menikmati hidup namar hasonangan. Hanya di dalam Yesuslah kita menemukan kehidupan yang sesungguhnya. Arta dong, dia dong, sude sikop lengkap dadai gabe mabain hita sonang alai. Kesenangan yang sesungguhnya adalah di dalam Tuhan yang tak ternilai. Kesenangan yang tak ternilai ada di dalam Tuhan. Ada orang yang susah hidupnya, beban berat, tapi dia merasakan sesuatu yang luar biasa. Sesuatu apa itu? Sonang ibana, tapi adong do persoalan ningguluna. Tang masuk akal munarate. Memang sifat hatan itu orang masuk akal. Roh Kudus menerjemahkan itu. Dia berduka, tapi di sisi lain dia bisa kuat. Dia senyum, dia tegar. Nah orang yang nggak tahu itu pasti lihat. Las rohani amat tahu puang inatai merujung. Dan yang menebay sanai dono. Penafsiran yang berbeda. Bahwa ternyata ketika dia kehilangan, dia kuat dan tegar. Itu karena Tuhan. Takoni mana do Jesus? Ma Jesus nama kalian hanguluan ni di dirina banagui bana sumuni. Alanima damang dainang
di ujung ni jam itu. Adong do ede tung sonang rohatta manang du sonang rohaku ibaen Jesusi. Deo maju ate. Rak mai deo maita. Kesenangan tidak bisa dinilai, dibeli, hanya di dalam Yesuslah. Kamu masih ini seramuna. Oh hita sonang, ape porsuk do hita deh. Sonang do, sonang do, sonang do, diva sonang do rohaku, nang dihaliangi sibolis beau. Sonang do, sonang do, sonang do, sonang do, di pasonang tokong rohaku, selai sonang do, sonang do. Sonang do, sonang do, di pasonang tokong rohaku. Damang dainang alai manang tiga nama jakon ibana sido di lehon huaso asagabe anak di debatana sida akana porsea di guarna lehonon nama tuhita huaso gabe anak di debata molo porsea
jala tajakon mana ima Yesus panodang jala hanguluani di ngoluta. Molo di dok gabe anak di debata di parorot mahita di lehom ma akan narikot di ngoluta tudos mai songon na tua-tua maradopon akka yanakonna. Amin. Jadi ta tutup ma kebaktian ton laus tai dehom ma ta puji debatate. Ta puji debatate dohot anakna Yesus nang tundi por padiape marhasanga pon sasude. Damang dainang jago kamu ma Yesus ima tuhata anodang jala hanguluan di hita asa marhuaso hita jala gabe anak di debata hita di parorot hita di pardalanan ningulut tahun mulak mahamu di bagasa damai dolas ni roha jalo hamu mapasu-pasu nasi tuhata di pasu-pasu jala di ramoti tuat debatama hamu sodakot tuat debatama buhina tuhamu jala asima rohana bidam idopakot tuat debatama buhina tuhamu jala di pasaor ma damena tutot di munabe. Amin. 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 Udul mahamu damang denang. Horas Marita, Salam, selamat tahun baru. Tuhan Yesus memberkati.